Tallinna kaasav eelarve on jõudnud hääletuse faasi. Ma tahaksin tänada kõiki Kristiini inimesi, kes on olnud väga aktiivsed oma ideid esitama. Esitati kokku 44 ideed Kristiinest ja hääletusse läheb Kristiinest 16 ideed. Kristiines on ette nähtud kaasava eelarve idee elluviimiseks 89 840 eurot. Ja ellu viiakse idee, mis saab kõige rohkem hääli. Seetõttu on väga oluline, et iga Kristiine inimene tutvuks nende ideedega ja ütleks oma arvamuse. Te saate kõikide ideedega tutvuda Tallinn linna kaasava eelarve leheküljel www.tallinn.ee/kaasaveelarve. Ma soovitan koheselt minna sinna veebilehele, et nende ideedega tutvuda. Hääletamine algab juba 18. jaanuaril ja kestab kuni 31. jaanuarini. Kutsuge kaasa oma sõpru, tuttavaid, klassikaaslaseid, tööl rääkige, et mis siis võiks olla see, mida sel aastal Kristiines ellu viia.